Cette émission vous est proposée par Case Créole Construction, les maisons les moins chères de La Réunion. Bonjour à tous et bienvenue cette semaine dans cette émission Clip pou zot. Oui, Clip pou zot, des clips pour tout le monde, quoi, La Réunion, l'océan Indien et tout ça. Aujourd'hui, pour présenter l'émission Clip pou zot, mi lé pa tousèl parske zénéralman, mi lé pa la, hein. Donc, mais aujourd'hui, mi lé la aussi, mais avec quelqu'un ke zot i koné bien, quelqu'un qui est là à la télé depuis quelques années, quelqu'un qui fait partie de l'équipe Kanal Austral et Piment TV, et li apèl François Auré, il est avec nous. François, koman i lé ? Lé bien, mi pouré dir lé an brik. Ah, lé an brik. Enfin, bon, c'est une mauvaise blague. An brik. Non, mais Olivier lé pa la, et David non plus. Alors, donc, du coup, un petit coucou à David et Olivier. Fé in koukou à toute la bande. Voilà. Alors, François, alors, banna, tout banna i pran aou pou in zorèy isi Kanal Austral. Comment ça se fait ? Ben, écoute, on ne prête qu'aux riches. Ah ouais. Donc, si zot i vé pran amoin pou in zorèy, ma foi, pourquoi pas ? Voilà, di tout domoun, sé pa konmsa. Eh, gro boug blan laba la, sé in zorèy sa, ou la pran in zorèy pou travay avèk ou. Mi di, ben ékout, nou pouré osi pran dé zorèy pou travay avèk nou, kisa i anpèsh, hein ? Et puis, il faut de tout faire un monde, hein ? Mank de shans, si ou vé, moin, mi sort La Chaloupe Saint-Leu, donk moin sé in yab dan lé o. Yab dan lé o. Voilà. Mé moin lé bien kontan. Ou sort sak i apèl an yaboli. An yaboli profon, n'est-ce pas ? Voilà. Et d'ailleurs, en passant un petit peu par la yaboli profonde, nou la pasé dernièrement et nou nora l'occasion, ben, le mois prochain de retrouver toutes ces yabs qui est bon, nou bann kamarad osi, hein. Le seul malbar lavé ce jour-là, c'était moi. Oui, d'ailleurs, té mank aou zis in panié su tèt, mé ou lavé in kès. Moin lavé in kès si mon tèt, hein. Nou va voir ça dans l'émission Voisinage le mois prochain. Et ça, c'était une émission k'nou la fine tourné. Alors, François. C'est magnifique. Magnifique. C'était un moment magnifique. Ouais, ouais. De toute façon, bann yab la, sa lé zénéré, sa. Oui, i voi, i voi, i voi, i voi, ouais. Nou la manzé dé zèf kay de zour-la, hein. Oh, té, dé zèf kay avèk mayonèz fé mézon. É kay roti. Hein, hein. É lé vré sa ke kan i fé mayonèz, si ou néna in madam a koté ke lé, ke lé mal, lé rouz. Voilà, ke lé rouz. Lé an règ, bon, apèl ali konmsa, hein. Eh ben, mayonèz i mont pa ditou. Le mayonèz, i paré k'i mont pa. Ce jour-là, mayonèz la monté ? Ce jour-là, la mont in ti pé. La mont in pé, mé erèzman, i lavé déza fé in ot. In ot su le koté pou la télé. Voilà. Parske lé sienn la pa bien monté. Ouais. É la mèt sa, sé la fot de tout bann madam té la. Mé tout bann madam té la, ouais. Tout sa, évidaman. Parske kan mayonèz i mont pa, kan le boug la mal réisi son mayonèz, forséman, sé la fot. Forséman, sé in zistoir de fanm. Voilà, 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 voilà. François Auré, mesdames et messieurs, ke zot i koné parske nou lé in ti pé dan tout lé zémision ansanm. François, sé in pé le caméraman officiel de Kanal Austral. Li, kaméra, kamara. Kont pou kaméra. Non, parske Kamara, sé in magazin, sa, i vann kaméra. I vann kaméra. Ouais, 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 ouais. É donk, ou lé la in ti pé avèk nou toultan, plipar du tan, parske i fo dir ke mintnan, ou na du tan. Voilà, moin la la chance d'avoir travaillé suffisamment longtemps, d'avoir cotisé suffisamment pou ke mi gingn repozé zordi. Voilà, voilà, voilà. Donk, mon repo, ben, mi fé an sort ke mi fé partaz la kiltir mon bann dalon avèk sèt na poin la shans èt dedan. Voilà, exactement. Voilà, sé zis. É zordi, nou sa fé in gran partaz dan sèt émision Clip pou zot la, parske an fèt la, sèt émision-la, aou la, ou lé, dan sèt émision-la, ou lé sak i apèl in amoureux de la mizik lontan. Dizon ke moin lé amoureux de la mizik ke la fabrik amoin. Ouais. Si ou vé, kan moin té marmay, ben, nou té antann la mizik, té antann pa tro, pa konm la, la, in ta la mizik dan tou lé sans, hein. Té bokou pli rar, sété soi in tourn-disk, ariv bann manz disk la in pé a la fin, anfin, a la fin, kan ou komans grandir. Avan sa, navé pa téléfone. Ah ouais. Té tourn a la min. Voilà, té tourn a la min. Mé sinon, sété demoun té zoué la mizik. É lavé bann zouar, koi, bann mizisien. É bann mizisien té zoué, ben, té zoué séga. Donk, moin lété bèrsé o séga. O séga. É konm moin té dan lé o, maloya ou malouya, konm in pé i di, mé Galva i di malouya. Voilà, malouya. Hein, d'ailleurs, nou fé in ti koukou Galva, lot koté osi laba, hein, Galva. Ouais. Sé in afèr moin la dékouv in pé pli tar, kan moin té pli gran, kan moin la sort laò, laò La Chaloupe, hein, lavé prèsk pa, vréman, moin la rarman antandi malouya ou maloya. Hein. Épi malbar osi, lavé rienk inn. Ouais, sété in malbar, té vann pistash. Mé tout mon anfans, moin té pèrsuadé ke malbar té vann pistash. Ah ouais. Mé lavé rienk inn. Épi kan ou la dékouv, té fé de la télé, bon, voilà, ou ni pa de karé avèk li. Ah oui. Ah, ben, donk, bon, ala roul amoin. Épi, néna dé morso konmsa, La Makout an Frans. Épi lé ti morso ke lontan le tèks té gayar, in. Mi souvien in ti morso té di, Gréné, gréné la pli, si ti kaz an tol, moin si ton épol, mi vé pi kité. Sé ki la shant sa ? Alor, la, nou, sé in intèrprétasion de Laurence Beaumarchais, ouais, de la très belle Laurence Beaumarchais. Avèk son touf. É du pa moin bo Guillaume Legras, mé bon, on va dire que, bon, kan mèm, super mizisien kan mèm, in, Guillaume Legras, in, sa, rèspé kan mèm, in. Extra, ouais, guitariste extra. Sé in shanson ékri par Rougemont, mi kroi. É donk, Gréné, gréné la pli, sé in shanson d'amour térib. Ouais, ouais, ouais. La mark dé zéspri osi, sa, in. Sa i fé fonn aou. Koman i di sa, ouais, in ti galoupé, in ti kadansé. Ah, le ti kadansé, lé an, bin, lé konm la pli kan i tonm si la tol, in. Ouais, ouais. Ou koné, moin, mi trouv, i fo ékout sa, i fo pa tro kozé. Gréné, gréné la pli, si la kaz an tol, moin si ton épol, mi vé pi kité. Mi vé pi kité. Mé na poin ke sa ladan, in pakèt de mo, lé gayar. Tout lé mo lé la pou ramèn anou a la réalité de la shoz la pli sinp pou in boug é in madam dan se ka-la, parske konm la di, i pé fèr dan ninport kèl sans, mé la, sé in boug èk in madam, n'est-ce pas ? Mésyé Fred Espel ki lé avèk nou osi, lot koté laba, in ? Ki rogard anou. In, voilà, Rougemont la ékri sa, aparaman pou in mésyé é in madam. Lé bon. Nou gard sa tout de suit. Nou rogard, ah ouais, avèk plézir. Lé bon, in ? Ti kaz an pay, sé sa ? Non, sé Gréné, gréné la pli. Gréné, gréné la pli. Sé sa le tit alor ? Sé le tit, sé Gréné, gréné la pli. Alé, nou ékout sa é nou revien apré. I grène pa la pli. La, i grène pa rien. Dan lé kèr. Gréné, gréné la pli, si la kaz an tol, moin si ton zépol, ti di moin lé fol. Loraz i pé pété, déor i fé tro fré. Gréné, gréné la pli, si la kaz an tol, moin si ton zépol, mi vé pli bouzé. Déor i fé tro fré. Non, mi vé pa lévé. Oté mimoz lé tar, rogard déor i fé klèr. Donn manzé kanar, sharoy dolo la rivièr. Boir la kop an koupé, ou fé koul in ti pé kafé. Gouy in pé ton kalbas, le tan i pas. Oté Raoul gaté, kashèt pa moin ton figir. Moin, moin, mi vé pa, mi vé pa lévé. Pa mèt anou an konzé, débrouy nou na rèsté. Déor, tro fré, alon fé lamour. Gréné, gréné la pli, si la kaz an tol, moin si ton zépol, mi vé pi bouzé. Loraz i pé pété, déor i fé tro fré. Gréné, gréné la pli, si la kaz an tol, moin si ton zépol, ti di moin lé fol. Loraz i pé pété, non, mi vé pa lévé. Oté mimoz shéri, toi la pa rézonab. Té lé tèlman zoli, kriyé moin la pi kapab. Rogard pa moin konmsa, tout kouraz i sava. Tir ton bra su mon kou, ta rann amoin fou. Oté Raoul shéri, kashèt pa moin ton figir. Mi oi, toi osi ti vé pa lévé. Avans, avans koté d'moin. Lé touzour la ton kouvèrt péi. Oh la la. Gréné, gréné la pli, si la kaz an tol, moin si ton zépol, mi vé pi bouzé. Bouz pa. Loraz i pé pété, déor i fé tro fré. Gréné, gréné la pli, si la kaz an tol, ti di moin lé fol, mé tanpi pou toi. Tanpi pou moin. La pa bezoin kriyé. Non, mi vé pa lévé. La pa bezoin kriyé. mi vé pa lévé. Mé la pa bezoin kriyé. Non, mi vé pa lévé. Ébin, nou rovoila, apré Gréné, Gréné la pli, zordi la pli la pa tro tonbé la, parske nou lé dan Lès isi, ou koné la pli dan Lès la, i donn pa pié tou lé zour sé dèrnié tan. É isi dan le studio, konm nou na la tol anho, défoi kan la pli i tonm la, in, ébin, nou antann la pli avèk Richard laba, ingénieur de son, li éséy d'anlèv in ti pé, mé défoi i gingn pa. Donk lé jan ki rogard Kanal Austral, i koné ke sa i fé parti du dékor osi, in. I koné la pli i tonm. Kan la pli i tonm, la pli i tonm, in, sa pa anpèsh la pli tonbé, in. Dayèr, dan le morso, i di, in. Le morso nou vien ékouté. Se kou-si, nou va prann in morso in pé dan le mèm zanr, sof ke i antann pa kan la pli i tonm si se zanr de kaz la, sé dan in ti kaz an pay. Ah ben oui, parske le bri de lo sur la pay, lé estonpé. Voilà, lé pli dou. Lé pli dou. Mé mi pans dedan, i doi fé osi bon. Ouais. É ou fé parti de kèl pèrsone, ou sèt ki yèm dormi kan i antann de lo si la tol, oubien sèt ki préfèr avoir son dal an béton, oubien i antann pa ditou le bri de la pli ? Dizon ke par la fors dé shoz, nou va dir, mon kaz lé an tol. Donk, kan la pli i tonm si mon kaz, mi antann de lo si la tol. É i anpèsh pa ou dormir. Ah non, sé in masaz de la tèt par lé zorèy. Ah ouais, ouais, ouais. É koméla, avèk dé règ dan la konstriksion. Dayèr, inn dé règ k'on apèl la RTAA DOM, la réglementation thermique, acoustique et aérienne dans les DOM, banna la arivé a fèr an sort ke i oblij anou a izolé anlèr. Mé donk, du kou, nou na moin sho, mé nou antann pli bout la tol. É ankor, lé pa tro sir ou la moin sho, parske défoi, i fo mèt la klim pou tir la shalèr. Ouais. Sa lé konm kan ou pas dan bor shomin, koméla. Dan le tan lontan, ou té roul si la rout, ou té oi la mèr partou, kan ou té asiz dan loto. Koméla, mi koné pa, soi sé pou fé vann 4x4, piske ou asiz pli o, soi sé pou bann donn in moné, le bann moun i fé le mir si le bor shomin. Mé touzour est-il k'avèk lé norm éropéèn, la razout in morso béton, in morso si le bann ti mir dan le bor shomin. Donk, ou roul, ou oi pi tro. Ou oi rienk le galé, si ou lé dan in loto normal. Hein, ouais, ouais. É i apèl sa in, donk, zot norm éropéèn. I di sa sé sékirité. Voilà. Moin lé pa tro sir sa i fé la sékirité, moin. Dakor. É lontan, kan ou té roul osi a koté de Sin-Zil laba, kan ou té ariv, ou té san lodèr koray. Té san lodèr la mèr. Koméla, i san pi tro osi lodèr la mèr. Ziska lodèr la mèr, banna la tiré. Té, la voilà, nou tout, hein. La tir tout. Ay, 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 ay. É la, i vo myé nou retourn dan Ti Kaz an Pay. Alon ékout shanson Ti Kaz an Pay. É sé Cécile Ducap, donk la fiy de Narmine, une des filles de Narmine, ki néna in ti kadansé. Ti shaloupé, ou apèl sa. Zis pou mon... Ou apèl sa in shaloupé parske ou vien de la shaloup. Voilà. Hein, sé sa. In ti kadansé shaloupé, zis bon pou mon rogar. Pa rienk la mienne, hein. Sé tout demoun i trouv sa zoli. Avèk l'inénarrable Jean-Pierre Boyer. Koté Jean-Pierre Boyer, hein. É nou di, banna, rogard bien sa, parske a in moman doné, sur le plancher du théâtre de Saint-Gilles, néna dé trou. Exactement. Hein, sur le plancher du théâtre, néna dé trou. Ant lé plansh. Voilà. É a in moman doné, ki lé pa o norm, sirman. Si néna dé trou. Parske tout bann madam i vien shanté la-dsi, néna dé talon aigui. É a in moman doné, son talon i rant dedan. Voilà. É Cécile, la voi i sort pi. Poukosa ? Parske son talon lé koinsé. Ouais. É sa i tir son soulié. É la voi i sort pa tro. É Jean-Pierre a koté, li konpran pa rien. Li kontinié a shanté, li donn son paké. O kontrèr, li éséy ral la voi, li voi lot lé annuiyé. Donk, rogard bien, sa va voir. Li voi lot lé annuiyé. Donk, li éséy ral la voi, li éséy ral la voi, mé ziska sak apré, li la konpri ke sété pa in problèm de voi, sété in problèm de pié. Mé a la fin de la shanson, le pié la sort dedan. La sorti. Pèrsone i koné pa sa. Non. Rienk anou i koné sa. Sa, sé... Parske kan nou la mont se klip-la, la, hein, nou la vi tout, hein. Nou la vi. É i fo dir osi, François, ke tout lé klip ke nou pas la dan sèt émision, lé isi dé 60 ans de carrière de Fred Espel. De Fred Espel, hein, ki lé avèk nou talèr, nou va voir ali, se gran mésyé-la. Se gran mésyé, mèm asiz, hein, li lé gran. Mèm asiz, li lé gran, hein, hein. Ouais, ouais. Nou gard sa in ti kou tout de suit. Alé, nou rogard sa. Fred Espel. Fred Espel. Alé, tout de suit. gazon pay, shéri, na rès tout la vi. Mèm dan la mizèr, nou sera fièr. Dan ti gazon pay, shéri, na rès tout la vi. La na voir tout bann marmay grandi. Si na poin travay, nou manzra pa volay. Na manz mayi fin èk bouyon brèd. Si na poin travay, nou manzra pa volay. Na alé shé le bopèr é na grat la tèt. Dan ti gazon pay, ti gazon pay, ti gazon pay. Dan ti gazon pay, ti gazon pay, na viv san sousi. Ti gazon pay, ti gazon pay, ti gazon pay. Dan ti gazon pay, ti gazon pay, na viv san sousi. Si le bon Dieu i donn anou la santé, oui, ma travay dir pou soign la fami. Si le bon Dieu i donn anou la santé, ma plant zéraniom èk la vani. Kan nora la pli, la larg la piosh dan la kour. Dan ti gazon pay, na fé lamour. Kan nora la pli, ma larg la piosh dan la kour. Dan ti gazon pay, nou sera touzour. Dan ti gazon pay, ti gazon pay, ti gazon pay. Dan ti gazon pay, ti gazon pay, na viv san sousi. Mèrsi. Mèrsi a tout. Mèrsi. Ében, nou revoilà apré se morso Ti Kaz an Pay. Alor, Ti Kaz an Pay, la, sé Fred Espel la ékri sa, in ? Non. Mi kroi bien. Mi kroi bien, in ? Fred, sé ou le Ti Kaz an Pay ? Sé ou la ékri sa ? Avèk laz, mi apèl pi. Avèk laz, li apèl pi, sé li la ékri Ti Kaz an Pay. Mé anfin, èske la SACEM i anvoy aou touzour in ti mo tanzantan ? Mé donn ali in ti mo tanzantan. Donk, sé li la ékri se morso la, Fred Espel, ki lé lot koté laba. Nou vèra Mésyé Fred Espel dan in ti instan, ki va vni rozoinn anou. Mé la, li fé poirot anou in ti pé, ou konpran, la, di anou konmsa, fé nout zafèr. Ali, li vien dernié, konm bann star, bann, ou koné, li ariv a la fin, koi. Voilà, li èm bien sa, de tout fason, in, Ti Kaz an Pay, la, in. É in morso ke la mark dé zéspri, Ti Kaz an Pay. Mé la pa ke Ti Kaz an Pay ke Fred Espel la ékri, in, pa mal de morso ankor, in. Mé dizon, la, nou va éséy prann plito in morso k'in moun la ni shant pou li se soir la. Ouais. Une chanteuse de charme, la mont sur sèn é lé vni anbras ali, d'ayèr. É zot, kan na dé shantèz de charme konmsa, i vien, konm talèr, nou la vi avèk Ti Kaz an Pay é tousa, avèk Jean-Pierre, zot i apèl pa moin ? Si, nou apèl aou, mé ou la pa antandi anou. Moin pa antandi, la pli té tonm si la tol. La pli té tonm si la tol, voilà, moin té antann pa, voilà, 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 voilà. Alor, se morso-la, sé Nicole d'Ambreville ki shant, sé èl ki la ékri, é èl la shant sa pou Fred se zour-la, lé manifik. Sé Ti Kaz mon kèr. Ti Kaz mon kèr. An gro, dedan, li di, mon kèr lé konm in kaz, Bon, solman kan ou rant, marsh pa konm dan sipèrmarshé, mèt patin. Mi trouv lé asé zoli. Na plin ti formil. Bon, lé mo lé pa égzaktoman sa, mé bon, an gro, i rakont sa. Ékout sa, ou va voir. Ouais, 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 hein. Nou ékout ali tout de suite ? Alé, alon. Mé bon, apré, nou va rovnir, nou va koz in ti pé ankor talèr, hein. Alé, à tout de suite. Kan la pli i tik-tik si bardo mon pié d'kèr, mi fé pi tro d'lalik, mi pans sourir mon zézèr. Kan la pli an lavalas si la tèr damé mon kèr, mi trakas épi mon kalbas, lankostik bann mo dou zézèr. Mon zézèr, kèr lé konm in kaz, la port lé rouvèr. Moin la pi pèr ton gaz, moin la pi pèr mové lèr. Mon kèr lé konm in kaz, son port lé rouvèr. Moin la pi pèr ton gaz, moin la pi pèr mové lèr. Kan fé noir, i fé la frim dan bor d'in zmir mon kèr. Tout fanal mi alim, sé flam lamour mon zézèr. Kan mon lal lé mayé anlèr fanfan mon kèr, mi anbaras épi pou tiré, li shap èk koz moin mon zézèr. Mon zézèr, mon kèr lé konm in kaz, port lé rouvèr. Moin la pi pèr ton gaz, moin la pi pèr mové lèr. Mon kèr lé konm in kaz, son port lé rouvèr. Moin la pi pèr ton gaz, moin la pi pèr mové lèr. Kan la fré i shabouk dan salon mon kèr, tout kap-kap an mi souk, i rod shalèr mon zézèr. Kan la tèr i fé tranm tout fondasion mon kèr, mi anbaras épi pou tiré, lankostik bann mo dou zézèr. Mon zézèr, mon kèr lé konm in kaz, son port lé rouvèr. Moin la pi pèr ton gaz, moin la pi pèr mové lèr. Mon kèr lé konm in kaz, Ou antann pa la ? Son port lé rouvèr. Moin la pi pèr ton gaz, moin la pi pèr mové lèr. À vous. Mon kèr lé konm in kaz, son port lé rouvèr. Moin la pi pèr ton gaz, moin la pi pèr mové lèr. É par isi ? Mon kèr lé konm in kaz. Madam i rouv, oui. Ankor. Mon kèr lé konm in kaz, tout port lé rouvèr. Moin la pi pèr ton gaz, moin la pi pèr mové lèr. Krazé. Mon kèr lé konm in kaz, tout port lé rouvèr. Moin la pi pèr ton gaz, moin la pi pèr mové lèr. Moin la pi pèr ton gaz, moin la pi pèr mové lèr. Moin la pi pèr ton gaz, moin la pi pèr mové lèr. É bin voilà, voilà, voilà. Nou lé touzour la, nou la pa parti, nou la rès la, nou la atann azot, in. Ou koné ? Nou lé la mèm. Nou lé la mèm, nou lé la mèm, in. É i di konmsa ke dan Kanal Austral, in, la télé, sé in télé de 24 heures sur 24. Sa i fèrm zamé, i koup zamé. Si in moun, le soir, li lé fatigé, li tinn son télé la, kalkil pa, nou, nou sort dan télé la, in. Nou rès dan télé la mèm. Nou atann ali le matin kan li lèv. Nou atann. Kan li lèv, li alim son télé, nou lé la mèm, nou di ali bonjour. Nou lé dan salon. Nou lé dan salon. Nou rès la mèm. Sé sa Kanal Austral. Eh oui. Ah ouais, na bonpé moun la konpri sa, in. Eh ouais. Ouais, la di amoin konmsa, té, mé zot i dor pi, zot i mashin, zot i rès la mèm dan mon télé tou lé zour mèm. Nou dor la mèm. Nou dor la mèm, nou. Nou yèm sa tèlman ke nou dor la mèm, in. Voilà. Galva, nou retrouv, in. Lé bon, Galva, li sava, la di amoin konmsa, li lé présé, li néna in rankar la, dan 15 minit, li sava. Nou fine dépas 15 minit, sé pou sa ke Galva, li sava. Nou fé in ti koukou Galva osi, parske li fé parti osi de lékip de Kanal Austral. Sé la fami. Sé la fami. Sé la fami, in. Ou la vi anou dan bann zémision, koman li fé, nou, le boug i sava, nou di ali orevoir, mintnan, a lantèn, la. In, nou lé su Kanal Austral. Mintnan, nou va kontinié avèk in kamarad ke na lontan nou la pankor, nou la pa tro vi. Sé Tifoc. Tifoc, ouais. Tifoc. Mé Tifoc la u in moman, la u in noir, é li la parti bat karé. Voilà, apré li la retourné la. É la, li revien, é li revien donk avèk sa shanson fétish, Docker. Docker. Sa la mark lé zéspri, sa, in morso la, in. Sa la été repris par plein de monde. Il paraît que c'est une chanson très difficile à interpréter. Ouais, ouais. Vraiment difficile, difficile. É bonpé d'akor mizikal dedan, in, trè difisil. Mi rapèl, ma la zoué avèk li isi mèm su lé plato, sa, son morso. É ou rapèl, dé zané, dé zané pli tar, son gitar la pa shanzé, na touzour la mèm gitar. Ouais, mi koné pa koman li la fé pou konsèrv gitar la pandan tout sé zané. Lès sa mèm. Li la pa izé. In ? Pétèt ke sé in pé konm le violon blé de Fred Espel, non ? La repinn. La repinn. La repinn, la repinn, mèm koulèr. Mèm koulèr. Sof ke Fred Espel, sé son karosié la pinn son violon. Ah, li na la shans d'avoir in karosié. Ouais, li na in bon karosié, pinn son violon, in. É Tifoc, li, li lé pa kontan, li na zafèr pou di, la. Bin, voilà. Li lé antrin ronflé, bin, la. É Tifoc, é Tifoc ki amenn donk in jeune chanteuse. Vréman, la, kan moin la antandi a la répétision, moin la rès scotché dovan. Èl i apèl Magali Delanglard. Oté, sé in voi fénoménal. Vréman, pourtan in shanson difisil, in Tifoc ke lé vréman dir, anfin, ki di pointiyé, lé Tifoc dan son morso. Pointiyé, voilà, sirtou sé dé morso, ke in morso na 30 an, in. Voilà. É Magali i sort aèl ladan, mé vréman, in diva, ankor in foi. Ah, ouais, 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 ouais. Vréman bien. Nou pé ékouté ? Ah ouais, ouais, ouais. Alé, Richard alor. Fine kal ali, nou mèt ali tout de suite, é apré nou retrouv apré. Alé, alé, tout de suite. Ouais, mi kèt si le por. Na bato sant déor. Mi oi na dokèr la pou krazé klokèr. Koté blan, koté noir. Ou le tan pou nou oir si nou pé sanz manièr. Fo k'marmay lé ouvèr. Akoz, akoz, akoté, anvoy, anvoy dan lo pé. Tansion, tansion, wa pa tonbé. Lévé wayo, lévé waya. Akoz, akoz, akoté, anvoy, anvoy dan lo pé. Tansion, tansion, wa pa tonbé. Lévé wayo, lévé waya. Lévé wayo, lévé waya. Mi gèt si lo por, na bato sort déor. Mi oi na dokèr pou krazé klokèr. Solèy isi la po. Out dokèr pou soufèr. Mon Bondié Ségnèr, oi shakinn na son doulèr. O falé, falé, singia. Wa kilé ou la. Akèl tanpé koman la zénès i vé wa o. Wa pou démayé. Pa ki lé ou la, ou santi la koz dan sou konsa pou nou alé. Pa ki lé ou la, lévé waya, lévé waya, lévé waya. Si nou por, la bato sort déor. É wa na dokèr. É pou koz èk lo kèr. Solèy si la po. Mon dokèr la pou soufèr. Oh mon Dié Ségnèr, wa shakinn dan son doulèr. Oh, falé, falé, singia. Pa ki lé ou la, agèt in pé koman la zénès i vé wa o. Pa ki lé ou la, ou nana pou tout fé, fo la mèm pou démayé. Pa ki lé ou la, ou santi la koz dan sou konsa pou nou alé. Pa ki lé ou la, lévé waya, lévé waya, lévé waya, lévé waya, ok. Tchouba! I rès inn, Dor pou li dormi. Dor pou li dormi ? Dor pou li dormi. Ah ben, Dor pou li dormi. Sé koi se morso-la ? Alor, in ot klip. Hein. Ke sèt-la, la pa bèrs mon anfan vréman, dan mon anfans vréman. Moin la koni sa in zour, sété in, anfin, zot la fé in omaz a Narmine Ducap, a Kabardock, ousa tout la fami lé vni shanté. Sété pou lé in an apré la mor de Narmine. É sété la promièr foi moin té antann Cécile Ducap shanté. Moin lavé touzour antandi sa sèr, tout sa fami, mé èl, moin la zamé antandi. Parèy, moin la, vréman, moin la ékouté. An plis, in ti kadansé, konm mi dizé talèr la, kadansé shaloupé, zis konm k'i fo. Ouais, ouais, ouais. É donk, èl i shant in shanson, sé Dor pou li dormi. Ouais, ouais. Shanson de Narmine Ducap, ke Narmine la ékri. É Narmine la partaz in pé sé shanson èk sé marmay, é èl, èl la gingn sèl-la, ant ot. Voilà. Èl la gingn dé. É an parlan de Narmine Ducap, la, Fred i di anou dèrnièrman, la, ke Narmine Ducap, Fred Espel, sa, sé in sirk, sa, dan le tan. Fred la ékri bokou pou Narmine Ducap osi, hein, pou, Non, Narmine la ékri li mèm, li. Sé pou Marie-Armande Moutou. Pou Marie-Armande, é pou Henri-Claude Moutou. Voilà, oui, exactement, hein. Bon, érèzman, Fred lé la, i koriz amoin in ti pé parske ma kiltir mizikal ansièn, défoi, i fé in ti pé défo. Mé bon, érèzman, li lé la, hein. Là-dessus, par contre, Narmine Ducap, sé in moun ke la ékri bokou, bokou, bokou de shanson. Ouais, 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 ouais. Vréman, la, mi sé pa, in santèn pétèt, in santèn mèm, omoin, prèsk plis. Ouais, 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 ouais. É sé vréman kèlkin ke lété dan son monn. Li vivé sé shanson, li viv avèk li. D'ayèr, la shanson Dor pou li dormi, i rakont listoir d'in moun ki rant de son boulo, de sa zourné de travay, é ki pas a la dézièm parti de sa vi, sa, dizon, la parti privé, kan i sa rod Bondié, an mèm tan i sa dormi, i sa boir son kou, anfin voilà koi. La parti in pé plis privé, ouais, voilà. Ékout bien lé parol de sèt shanson-la, i rakont vréman in pan de la vi rényonèz an rakoursi, Dor pou li dormi. Dakor, alor, lé bon. Richard fine kal le morso, nou mèt le morso tout de suit, hein. Lé bon ? Lé bon. Sa va. Alé, a tout de suit. Alé. fatigé dan ti koin, i louk son sipèk. Alé dor pou li dormi, kont pa dor dési son li. Tanbour la baté, Bondié, sa ariv zis minui. Dor pou li dormi, kont pa dor dési son li. Tanbour la baté, Bondié, sa mont dési li. Hey ! Dor pou li dormi, kont pa dor dési son li. Alé ! Tanbour la baté, Bondié, la ariv zis minui. Dor pou li dormi, kont pa dor dési son li. Tanbour la baté, Bondié, sa mont dési li. Son gamèl manzé, tou lé zour li amenn si shantié. Sa boug kourazé, la pa pèr afront le danzé. Su léshafodaz, ti zétaz, li sa labordaz. Li kroi son Bondié, son gard-kor li donn son kolé. Hey ! Alé dor pou li dormi, kont pa dor dési son li. Tanbour la baté, Bondié, la ariv zis minui. Dor pou li dormi, kont pa dor dési son li. Tanbour la baté, Bondié, sa mont dési li. Hey ! Dor pou li dormi, kont pa dor dési son li. Hey ! Nanay, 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 nanay. Son gamèl manzé, tou lé zour li amenn si shantié. Sa boug kourazé, la pa pèr afront le danzé. Su léshafodaz, ti zétaz, li sa labordaz. Li kroi son Bondié, son gard-kor li donn son kolé. Alé dor pou li dormi, mé Rozana vien dor koté li. Hey ! Kouraz li nora pou domin travay sou la pli. Dor pou li dormi, mé Rozana vien dor koté li. Kouraz li nora pou domin travay sou la pli. Hey ! Dor pou li dormi, mé Rozana dor koté li. Kouraz li nora pou domin travay sou la pli. Dor pou li dormi, mé Rozana vien dor koté li. Hey, hey ! Kouraz li nora pou domin travay sou la pli. Ébin, nou kontinié, in, nou kontinié, François. Sa lé konm demoun i di azot sa rofé zot vi. Lé pa vré. In. Ou kontinié out vi. Ou kontinié out vi. Kontinié. In, é nou pou kontinié lémision konmsa, nou la, se gran mésyé Fred Espel la vni rozoinn anou. Ke la fini par dir, li osi vé pas a la télé. Li osi vé pas a la télé. Bonjour, mésyé Fred Espel. Bonjour. Ou lé bien ? Ah bin oui. Ah. Bonjour François. Bonjour. Ouais, ouais, ouais. Bonjour Fred. Ou koné, nou lé kontan ke ou lé la avèk nou zordi parske ou fé parti de se patrimoine, koman i di sa, kiltirèl, imatérièl de la mizik é de la shanson rényonèz. Ma bien di, moin la ? Bien sûr. Ah oui. Ma bien di. Ah oui. In. De La Réunion. De La Réunion. De l'océan Indien. Tout l'océan Indien, in. Tout l'océan Indien. É avèk son violon blé, mé ke nou parl pi de son violon blé, puiske tout le moun i koné son violon blé, in, in. Tout le moun i koné. É François, d'ailleurs, ou koné, mé sèlman, néna in afèr ou la di pa bon. In. Moin la di in afèr pa bon. Ah, ou la di in afèr. Ou la di in afèr pa bon. É moin, mi koné, moin, parske konm mi koné ali dopi in bout tan, la vèks, sa, moin. La vèks, sa di sa. Ah, sé moin la vèks, sa. Ouais, ouais, ouais. Bin, ékout, konmsa, sé mon, koman, mon mékanisien ? La pinn son violon. Karosié. Karosié. Sé in mansonz. Jean-Marie Javerny la pinn mon violon. Mé sé mon élèv de violon, atansion. Ah, sé in karosié. Mé dan la vi de tou lé zour, li lé osi karosié. Non, li travay su la rout litoral. Mé sa mèm, li pinn. Li pinn lanzin. Li amenn galé pou lé gro galé. Aktièlman, mé avan, kan li la pinn le promié violon, donk li té répar in pé loto an kashèt, pèrsone té koné pa. Li té répar lanzin. Oui, apré, le pistolé té bien, koi, la fason la pinn out violon, in. Zot i fé de bri, atansion, in. Parske i fo kroir ke son violon lété pa blé a lorizine, in. Li té in violon koulèr boi. Bin, bien sir. É ou la pinn out violon dopi o débi, é tout lé violon ke la pasé ant out min ziska zordi, ou la pinn ali touzour an blé. D'ailleurs, kopié su moin. Voilà. Li mèm, li la kopié su li. Ouais. Li la kopié su li, li mèm. Li la répinn an blé. I paré ke mintnan, i vann violon blé mintnan. Bien sir. Alor, nou pé fé in scoop. Ouais. Nou fé le scoop ou pa ? Fé, si ou vé. èske nou di kèl koulèr ou sa repinn nout violon ? Oubien nou gard sekré ? Mi koné, moin. Oui. Blé ? Blé d'azur. Voilà. Blé, voilà, sé blé. Voilà. É François, si mésyé Fred Espel la rozoinn anou, sé a out inisiativ, parske ou la di mésyé Fred, vien oir anou in ti kou, parske fo dir ke tout lé morso ke nou la difizé dan sèt émision dopi talèr, in, ki lété in émision in ti pé pli long ke dabitid, lémision Clip pou zot, sété tout lé klip isi de la soirée de Fred Espel, issu de ses 60 ans de carrière, hein, ke la pasé au théâtre de Saint-Gilles, bien entendu, et que il y aura les 70 ans aussi. Nora 70 ans aussi. C'est pour bientôt. Voilà, voilà. C'est pour bientôt. C'est pour bientôt, hein. C'est dans 2 ans, non ? Oh, bientôt, bientôt. Parce que na in pé i fé des anniversaires quatre fois par an. Ouais. Nou pé fé des hommages tous les 2 ans ou tous les 10 ans. Pourquoi pas, pourquoi pas, pourquoi pas. Donc, tous ces clips-là, c'est François qui a filmé ça pour Kanal Austral et pour Piment TV. Je le remercie beaucoup. Et Ah, je suis touché. François, c'est quelqu'un qui adore son travail et donc quand il fait, il fait bien. Ah, ben voilà. Kan i fé, i fé bien. Voilà, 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 hein. É si Fred, mi apèl aou Fred parske, bon, nou koné anou dopi in ti bout de tan la, mintnan. Ah oui, dopi omoin 20 minit. Bah ouais, 20 minit, sa fé in bout de tan, hein. Sé parske dèrnièrman, François, pa dèrnièrman, hein, mésyé Fred Espel néna in morso i apèl Mon mari volage. Mi di amoin konmsa, i fo ou ékout sa, Jean-Claude, parske sé tout son istoir. Ou lé sir ? Oui, c'est vraiment un morceau pour moi qui est écrit avec les tripes. Sé in morso la di la fé. Voilà. In morso la di la fé. C'est un morceau franchement, profondément réunionnais. Profondément. Mon mari volage. Mon mari volage. Parske tout mari La Rényon lé volage. Mi koné la mienne, amoin. Sé pa lézot. Ah, ou donk lé in pé volage. Si ou di. Ben, pa moin la di, sé ou la di dan le morso. É ou la di amoin, sé ou la ékri sa pou ou. Non, moin lé pa volage, mé li rovien dsi la. François, lé pa vré ? Li di sa, li di sa, la. Non, mé voilà, ma pèr mon fanm, sé tou. Ben voilà. Voilà, li noré di, li, mé solman li la pèr, se soir i fo rant sa kaz kan mèm. Voilà, se soir i fo li rant son kaz. Hein ? I fo trouv in plas pou dormi. Hein ? Parske la, sinon sé dor pou li dormi, ou la. Alor, Mon mari volage, sé koi ? Mon mari volage, en tout cas, lé interprété de manière héroïque, nou va dir, par les Moutou. Oui. Henri Claude et Marie Armande. Marie Armande, c'est une voix fabuleuse. Formidable. Ouais. Très bien. Et c'était la voix qu'il fallait sur ce morceau-là. Oui. Ouais. É na konbien de tan, se morso-la ? Ah, na kèlk zané de sela, hein ? 30 ans. 30 ans, se morso-la. Ouais. É pandan 30 ans, li la franshi lé zané konmsa, san pèrd in rid, san avoir in rid, hein. San atrap dé rid. É li lé osi nèv ke kan li la ékri sa. Mé le shantèr é la shantèz, pétèt na dé rid. Ah bon, ou kroi ? Sa, sé mon problèm, hein. Mé pétèt sé in shanson ki dérid. Ah, pétèt alor. I dériv. Non, i dériv. Non, a fors de shant le morso, i anlèv lé rid, hein, parske sé, anfin, i pé fé sourir pou sak lé pa dan le ka. Sa lé dan le ka, lé in pé pli sérié. Parske an sortan de konsèr se soir-la, ma antann in madam ki lété a koté de moin, li dizé, la ékri sa pou moin, li. Ah bon ? Oui. É, ou té koné François, li la fé la di la fé ? Non. Non, parske la, i falé li di anou sa. Kosa li la antandi le soir la, apré le konsèr. Ah, sur l'antenne, tu dis ça comme ça. Ah, kan mèm. C'est pas possible. Ouais, é la, si madam la i rokoné ali. Ranbobine, nou éfas. Si madam la i rokoné ali, koman nou fé ? Lès tonbé, la fine di, fine di. Bon, lé di, lé di. Mé bon. Pétèt lé vré osi, hein. Mon mari volage, hein ? Mon mari volage, donc, de Fred Espel, écrit par Fred Espel, interprété par Marie-Armande Moutou et son frère Henri Claude. Et bon, enfin, et les autres musiciens aussi, mais enfin, ces deux-là, lé devan, koi. D'accord. Fred, reste avec nous, nou rogard le morso é nou rovien apré. Lé bon ? Bien sûr. Hein ? Ok. Allez, à tout de suite, alors. A La Réunion, nana bonpé ti vagabon. Na pi papa, na pi momon. I mèt dési zot in vié shemiz èk in kilot, mal abiyé, trè déshiré. Zot i demann pa la sharité, lé bien tro jenn pou travayé. La mizèr, la mizèr lé for. Le papa néna touzour tor. Mon mari nana dé fanm, mamzèl larg amoin la kaz èk dé zanfan. Mon mari nana dé fanm, fé oubli ali son dé marmay, i apèl Gustave èk Ti Léon. Mi vien demann aou, mamzèl Thérèse, lèstoma marmay i krèz, alor lès pa larm koulé. Oui, mamzèl Thérèse, mi di aou, zot papa la oublié ke moin mi gingn travayé. Zanfan la mizèr, i marsh avèk son ti frèr, na pi la vièy, na pi le vié. Lé grandèr la shèz, i port si li in banbotèz, la poin soulié, la poin manzé. Zot i demann pa la sharité, lé bien tro jenn pou travayé. La mizèr, la mizèr lé for. Le papa néna touzour tor. Mon mari nana dé fanm, mamzèl Thérèse rès son métrès, li larg amoin la kaz èk dé zanfan. Mon mari nana dé fanm, fé oubli ali son dé marmay, i apèl Gustave èk Ti Léon. Mi vien demann aou, mamzèl Thérèse, lèstoma marmay i krèz, alor lès pa larm koulé. Oui, mamzèl Thérèse, mi di aou, zot papa la oublié ke moin mi gingn travayé. Mi vien demann aou, mamzèl Thérèse, lèstoma marmay i krèz, alor lès pa larm koulé. Oui, mamzèl Thérèse, mi di aou, zot papa la oublié ke moin mi gingn travayé. Mi vien demann aou, mamzèl Thérèse, lèstoma marmay i krèz, alor lès pa larm koulé. Oui, mamzèl Thérèse, mi di aou, zot papa la oublié ke moin mi gingn travayé. Herman Tovar, le tromboniste, Herman Tovar. Merci beaucoup. Bon, mé frèr, nou va règ nout problèm apré. Hein ? Merci bien. Ébin, nou rovoila, Fred lé touzour avèk nou, hein, apré se morso-la. Fred la trouv sa gayar, la rès la, li. La rès la, li, bin. I rapèl amoin le pasé. Ah. Parske mon mari, voilà, sété, mon mari na dé fanm. Alor, normalman, na pa le droi. Normalman, non. Normalman, non. Normalman, non. Sirtou dan le tan-la, lavé poin le droi. À l'époque, non, parske konm la, na sèrtin relizion i pèrmé d'avoir plizièr fanm kan mèm. Ah bon ? Kèl relizion ? Mi koné pa, mi lé a la roshèrsh. Hein ? Bin, mi sava dan la relizion, non ? Ah bon ? Je plaisante. Ali la. Mèm apré dé zané, dé zané, mésyé Fred Espel na touzour son imour d'orizine. Hein ? Ouais. Sé sa, hein ? An tou ka, François, lémision lé fini, hein. Si nou lavé dot morso, nou té rès ziska la, ziska domin matin, mé... Nou va ramenn dot. Hein ? La pèsh. La pèsh, na la pèsh. Nou va ramenn dot la proshèn foi. Nou va ramenn dot la proshèn foi, hein. É mésyé Fred Espel sera ankor la avèk nou la proshèn foi. Nou nora lokazion de voir ali in pé dan nos émissions de cuisine, parske li lé vni avèk nou osi, é li va revenir avèk nou ankor dan dé émissions de cuisine, hein. É ou ékri touzour in ti pé koméla, ou fé ankor kèlk intèrprétasion, ou zoué ankor in ti pé de violon blé ou dot shoz, parske ou té gitaris osi, ou, pandan lontan, hein ? Ah oui, 40 an de gitar. 40 an de gitar, hein. D'ayèr, néna in trik ki li la anvi de fèr, nou té apré koz de sa talèr la, li la anvi de fèr dé zanivèrsèr. Anim dé zanivèrsèr ? Anim dé zanivèrsèr. Ah, bin oui, sa, voilà, li la anvi de fèr sa. Ah bon ? Sé nout dada, sa. Voilà. Donk, si na kèlkin la bezoin, si na bezoin, apèl ali. Voilà, li atann azot. Olié d'apèl ali, apèl ali. Voilà. Pou in foi, mi otoriz. Na in niméro de téléfone osi, donk i sifi d'apélé. Apèl a toi osi. Non, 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 apèl aou. Apèl ali. Ah, mé non, sé pa... Non, bien sinon, apèl Kanal Austral, épi Kanal Austral va donn le niméro apré. Lé bon ? Oui. Ma donn le niméro, moin, in. Tou lé zour, mi fé ke donn niméro mésyé Sangala Difé, pèna di lo poutin. Tou lé zour. In ? Tou lé zour, mé non, moin, sé in ki zapèl, in. Nous avons un deuxième. Tèlman mi koné le niméro par kèr. Bin, ma aprann osi le niméro par kèr. Moin, konmsa, kan demoun va apélé, ma gingn di azot konmsa le niméro par kèr. Ouais. Lé bon ? Bien sûr. Lé bon, alor. OK. François, il faudrait que nou sava bat in karé pou alé film in ti pé lé zémisyon de kuizine, non ? Allez, allons, allons travay. Sé in afèr ki marsh, sa, lé zémisyon de kuizine, in ? Ah, c'est extraordinaire. D'ailleurs, tout demoun i trouv amoin dan le supermarché, partou, i di amoin, té, ou manz bien, ouais, toultan, ou manz. Mé ou grosi pa. An tou ka, nou profit la pou dir ke lé zémisyon de kuizine, sé in ti pé lémisyon far de la télé, de Kanal Austral é de Piment TV, puisque c'est cette émission-là qui fait que tout le monde i rekoné ali dedan. Ki fédèr, ki fédèr Parske la mizik, sé vré ke nou fé sa dopi trè lontan. Lé zémisyon de voyaz, nou fé sa dopi trè lontan. É la kuizine lé arivé in ti pé apré. Apré. É dopi ke nou la komansé a fèr de la kuizine, apré de fèr de la kuizine de sèt fason-la, parske fo dir ke la kuizine est le prétexte pour parler de beaucoup de choses, pour parler de la culture réunionnaise, hein. Et donc, parce qu'il fallait un support pour parler de la culture réunionnaise. Sinon, ben, les gens, quand on parle de la culture, quand on est à table avec des amis, quand on est en train de faire que manger avec des copains, quand on est invité chez quelqu'un, on arrive le soir, ben, la culture, c'est la vie. La culture, c'est la vie. C'est la vie. É bin, nou, sèt vi-la, nou la transform ali é nou la mèt ali dan la télé avèk lé kaméra de François Auré épi Jean-Claude Pradin, bien entendu, puisque, machin, les montages de Richard Bachy qui est de l'autre côté là-bas, qui occupe du son et qui occupe des images et tout ça. Et puis d'autres personnes. Actuellement, nou na Julie aussi, Julie Apavou, qui est avec nous et qui nous rend un grand service parce qu'elle vient faire un bon peu commérage chez nous. Commérage, nou yèm sa, nou, hein ? Ah, yèm, yèm, yèm. Hein ? Sé pa violon, hein, de venir, non ? Non, mé èl devé vnir kan èl la koni k'ou té vien, èl la préféré évité. Non, èl la pa vni apré. Bin, la, moin, li va retrouv aou apré. Kan zot sera tousèl, laba, li va retrouv aou, mé pa avèk nou konmsa, parske néna dé shoz pou dir aou ke li la pa anvi dir dovan tout le moun, pétèt. Dakor, dakor. Bin, voilà, hein. Donk, voilà. Julie, i yèm aou bokou. Ah bon ? Ah oui, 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 oui. Ah, vedèt rès vedèt, hein. Vedèt rès vedèt, ant vedèt, hein. Bin. Alé. Vedèt la, si ou anlèv son motèr, li kontinié a la ram. Bonsoir. Alon, nou, bon, ça sera le mot de la fin. Voilà, le mot de la fin. Nou té dan lémisyon Clip pou zot, in émisyon in ti pé extansib, la, sé in élastik, hein. É pi avèk lélastik, parske mésyé Fred Espel la di touzour, i fé pa in morso. Non, li di, i zoué pa. Fé tout. Voilà, li zoué pa in morso. In morso, sé in bout. Voilà. Donk, kan nou la di nou sa fé in morso d'émisyon, nou la di non, i fé pa in morso d'émisyon, i fé tout. Non, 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 i fé tout lémisyon. Voilà. Donk, lémisyon lété in ti pé pli long ke dabitid, mé an tou ka, nou lé kontan parske nou la pas in bon moman avèk mésyé Fred Espel. In bon moman avèk François Auré osi. Oui. Hein ? François, si nou na bezoin de retrouv aou osi la, néna dé zandroi ou nou pé retrouv aou sur Info Réunion. Sur Info Réunion. Point RE. Point net. Point net. Inforeunion.net. Hein ? Sa ankor in léspas la di la fé. In léspas la di la fé, konm li yèm bien. Hein ? Voilà. Voilà, OK. Nou retrouv la proshèn foi. Alé. Alé, à bientôt. À bientôt. Cette émission vous a été proposée par Case Créole Construction, les maisons les moins chères à La Réunion.